Xenia töötluses on ära tabatud Beethoveni kuulsa klaveripala Eliisele algusmotiivi ootus. See on tulvil võimalusi muutuda ükskõik milleks, näiteks jazziks või dramaatilisteks akordikordusteks. Aga ikka hiilib kuulus Eliise käik kord klaverisse, kord laulu. Lugu pakub häälele suuri dünaamilisi võimalusi jutustavast karakterist dramaatiliste passaažideni loo lõpus. Head vaatajad, teie ees on Xenia Kutšukova. Aitäh, Xenia! Sõna on nüüd, nagu ikka, žüriil ja kõigepealt Rene Eesper. Raske ülesanne, samal ajal laulda päris tõsiselt ja mängida ka. Eks kohati see mäng kannataski selle all, et sa olid laulmisega ametis. Seda sama parafraasi on esitatud nii klaverisaatel kui orkestrisaatel. Orkestriga on see annab laulele paremaid võimalusi rohkem, nii et sa pidid kasino alt läbi ajama. Tekstil üles ehitatud lugu, minu olest muusikaliselt natuke veidi kahvatum, et kas see nüüd oli kõige parem valikaga sinu otsustada. Virgo Veldi. Xenia, ma oleksin sinu asemel võtnud endale klaverisaatja täna selle loo esitamiseks. Praegu ei olnud ei laul, ei mäng, kumbki ei olnud kõrgel tasemel. Mõlemad jätsid natuke soovida. Vabandust. Kalle Randalu. Xeniat on alati hea vaadata, sest Xeniale meeldib esineda. Ühinen siin eelöelduga selles mõttes, et veidi hakkasid konkureerima laul- ja klaverimäng, mis nõudsid võrdselt tähelepanu. Loo valik on muidugi omapärane. Sest peale alguse nootid ei ole sellel muidugi Beethoveniga midagi pistmist. Aitäh, Riile! Aitäh sulle, Xenia!